Et ass och net normal, wann ee vu Respekt virun engem Vollek schwätzt, datt mer hei an der politescher Landschaft musse feststellen, 3, 4 Joer geschwënn no dem Referendum iwwer d'Auslännerwahlrecht, datt eigentlech dat erëm thematiséiert gëtt, als hätt et dee Referendum ni ginn, als wär eigentlech et eng Selbstverständlechkeet, datt mer nëmmen e Wee musse siche fir laanscht e Referendum ze kommen. Et ass net esou, datt nëmmen d'Diversitéit e Gewënn ass. D'Madame Cahen huet mer nach de Moien op eng Question parlementaire geäntwert, ech sichen dat kuerz, well et ass derwäert et virzeliesen, D'Diversitéit an eiser Gesellschaft ass eng Beräicherung, vun där mir all Dag profitéieren. Wat eng Verkierzung vun der Realitéit! Wou fält déi Diversitéit un? Wéini hält se op? Wéi kann een se erfaassen? An huet se net och Problemer an Defie vun Integratioun, vun Drock op de Wunnengsmaart, déi a ville Länner, vun der Situatioun an de Schoulen, déi a ville Länner thematiséiert ginn an eisen Nopeschlänner, a mir hei sollen einfach déi ganz Migratiounsproblematik einfach als Beräicherung gesinn an iwwer d'Problemer net kënne schwätzen? Mir soen als adr, a loosst mech dat kloer ënnersträichen, datt deen humanitären, dee groussen zivilisatoresche Gewënn vun dem Asylrecht, datt mir deen ouni Aschränkung begréissen. Jo, mir si fir Asyl. Mir si fir Asyl fir Leit, déi verfollegt ginn. Mir soen awer net, Asyl schaaft e Migratiounsrecht. Deen, deen aus sécheren Drëttstaaten op Lëtzebuerg kënnt, huet hei kee Recht op Asyl. Dat ass genau de Geescht vum Dublin-Accord, deen hei ratifizéiert gouf, deen ausser Kraaft gesat gouf, illegalerweis. Selbstverständlech mussen se gehollef kréien a selbstverständlech muss een, deen a Séinout geréit, gerett ginn an an en Hafe bruecht ginn, e sécheren Hafen an der Géigend. Awer wat elo geschitt am Abléck, ass net Séinoutrettung no de Reegele vu Search and Rescue, et ass net am Kader vum Droit maritime international, et ass eng organiséiert Schleiseraktivitéit, et ass d'Hibrénge vu Leit, bewosst géint Suen an eng prekär Situatioun, fir se vu staatlechen oder net-staatleche Schëffer opzehuelen, ophuelen ze loossen, fir se op europäeschen Territoire ze bréngen. Dat huet mat enger Séinoutrettung, mat där Idee, déi am Fong ass, datt e Stuerm ass oder eng Havarie, déi derzou féiert, datt Leit musse gerett ginn, vun der Substanz hier näischt méi ze dinn. Et ass Mënschenhandel, et ass Schleiserei. Mir hunn an der Tëschenzäit, mengen ech, zwee Leit, déi grouss Carrière gemaach hunn a Glawensfroen. Mir hu lo e Kardinol, ech mengen den Här Asselborn, dat ass scho bal e Schutzpatroun, Schutzpatroun vun de Mënscheschleiser am Mëttelmier. A mir soen als adr, dat do maache mir net mat. Här President, ech fannen dat dote ganz grav. Ech fannen dat do ganz grav, wann hei e Deputéierte seet, den Ausseminister wär e Schutzpatroun vu Kriminellen. Ech fannen dat ganz grav, ganz grav. Dir entschëllegt Iech, wann ech giff do derfir. Jo. An elo lauschtert mer nach gutt no, well Ech hunn Iech ganz gutt nogelauschtert. Dir hutt gesot, den Ausseminister wär hei e Schutzpatroun vu Kriminellen. Wann Der Politik net verdrot, dann zitt Iech zréck aus der Politik. Wat ech elo soen. Allez, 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 elo geet ze wäit duer. Mir ginn eraus. Trennt. Komm, mir ginn eraus. Här President, Här President, am Numm vun der Regierung. Allez, komm. Éischtens ass den Här Asselborn net do. Mir akzeptéiere Kriticke politescher Natur, mä hei Attacken iwwert en Engagement vun engem Minister ass net akzeptabel, Här President, an ech géif Iech wierklech bieden, den honorabelen Deputéierte Kartheiser zu Raison ze ruffen. Ech akzeptéieren net, datt hei Regierungsmemberen duerch esou Qualifikatiffen genannt ginn. Här President, ech hat gemengt, fir dingt Haus. An dësem Haus Souveränitéit zréckzekommen. Dir hutt gesot, e wär e Schutzpatroun vu Kriminellen, den Här Asselborn. Dat hutt Der gesot, wuertwiertlech. Ech hunn elo, ech hunn elo en anere Punkt, deen ech wëll maachen, deen ech Iech biede ganz gutt nozelauschteren. An dat ass, an dat ass, dat ass wat mat deene Leit geschitt, dat ass wat mat deene Leit geschitt, déi elo hei sinn. An Här Kartheiser, den Här Bodry kritt d'Wuert. Ech schwätze elo gär, wéi et mer zousteet. Et ass dat, dat Zweet, et gëtt am internationale Recht Regeln, déi mer mussen anhalen. An dat ass nämlech, dat déi Leit, déi an enger Schutzsituatioun sinn, dat Leit hei an enger Schutzsituatioun sinn, dat déi, dat déi Leit, déi an enger, dat déi Leit, déi an enger Situatioun hei sinn, déi en internationale Schutzpatroun, dann, dann ass d'Situatioun ganz einfach déi heien. Hei, Här Kartheiser, ech wëll Iech drop opmierksam maachen, datt opgrond vum Artikel 36, wann een am Fong geholl Wierder, déi iwwert dat normaalt Üblich geet, datt een dann een Avertissement vum President ka kréien. An deen Avertissement, deen ass elo fällig an deen ass domatter ausgesprach. Gutt, Här President, ech huelen dovunner dann Notiz. An ech fuere virun, well déi Leit, déi elo hei sinn an dem Statut vun engem Schutzstatut hei am Land, an ech schwätzen hei vum Droit international public, déi mussen deen Abléck, wann déi Situatioun vun enger, vun engem néidege Schutz net méi ginn ass, musse se zrëckgoen an hir Länner. An et ass wichteg, dat mer och dat thematiséieren, well am Abléck hu mer ganz vill Leit hei am Land, wou d'Situatioun an hirem Hiersprongsland et géing erlaben, datt se zrëckginn, déi awer nach ëmmer hei sinn. Mir hunn hei am Situatioun zu Esch, mir hunn hei an der Stad eng Kriminalitéit, déi intolerabel ass, duerch den Drogenhandel, duerch d'Gewalt och zum Deel, déi sech do ausbreet. Mir wëllen dat net an et gëtt verschidden Ursaachen dofir. Éischtens, d'Polizei huet net genuch Kompetenzen. A mir haten ënner enger Gambia-Regierung eng Reform vum Polizeirecht, déi einfach net wäit genuch gaangen ass. Keen Platzverweis, ganz schwiereg Identitéitskontrollen. Et ass ganz schwiereg fir d'Polizei am Beräich vun der administrativer Polizei duerchzegräifen. Eis iwwerleeën, ob déi Kategorië vu Leit, déi hei am Abléck den Drogenhandel maachen, ob déi iwwerhaapt d'Méiglechkeet kënnen hunn, fir hei am Land ze sinn. Et kann een déi Rechtsregelen iwwerpréiwen an änneren. Loosst mech e lescht Wuert zu der Famill soen. Et ass net méiglech an eisen Aen, datt de Stat Schrëtt fir Schrëtt higeet an eigentlech déi Souveränitéit vun der Famill, déi Méiglechkeet, déi eng Famill huet, fir selwer ze decidéieren, wéi se wëll hir Liewe gestalten, wechhëlt, well dat ass eigentlech De Sënn, d'Visée vun der Steierreform, déi Der wëllt huelen, dat ass fir et engem Partner, egal wien dat ass, praktesch onméiglech ze maachen, fir doheem ze bleiwen a sech selwer ëm d'Kannererzéiung ze këmmeren. Dir wëllt déi Méiglechkeet vun der Famill wechhuelen. Mir als adr ginn e ganz anere Wee. Mir hätte gär en Elteregeld. Mir wëllen d'Famillje stäerken, och an hirer Onofhängegkeet géintiwwer dem Staat. Mir wëllen net, wéi Dir, dat d'Kannererzéiung schlussendlech exklusiv vum Staat decidéiert gëtt a gemaach gëtt an d'Famill keng Méiglechkeet méi huet, schlussendlech fir hir eege Kanner esou ze erzéien, wéi se et gär hätt. Dës Regierung, déi anere wëll virschreiwen, wéi se iwwer ethesch Saache soll denken, haut de Mëtten, a mäi Gott, mee dës Regierung geet hin a mécht d'Kanner zu engem Objet de commerce. Si erméiglecht den Handel mat Kanner, doduerch dat d'GPA am Ausland soll toleréiert ginn, doduerch dat d'Méiglechkeet vun der PMA an den Ausschloss vum Papp eigentlech mat organiséiert gëtt. Wat ass dat och e Message un d'Männer hei am Land, fir ze soen, Pappe sinn u sech onwichteg. An doduerch dat och méiglech gëtt duerch eng PMA post mortem, d'Organisatioun vun dem Schafe vun engem Weesekand soll gemaach ginn. Dat ass en zivilisatoresche Réckschrëtt an ech wëll heimadder zum Schluss vun dëser Interventioun nach eng Kéier kloer soen, dat d'ADR sech zu der Famill bekennt an zu den Rechter vum Kand op seng Elteren an dat mer e Recht op e Kand refuséieren. Ech soen Iech Merci.